Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat semua, dimanapun berada, mudah-mudahan sehat selalu, dilancarkan urusan, mudah rezeki, panjang umur, amin amin ya robbal alamin. Teman-teman, di pagi yang cerah, alhamdulillah saya sudah sampai di kebun. Ini lagi tumbok lagi makan teman-teman. Kalau tumbinya udah kenyang, di sana dia. Yang penting asik kan. Maaf teman-teman ya, suara saya suara robot kan, karena siap kemarin batuk kemarin, ini ada per saya suara saya rusak. Ini udah bisa saya bicara teman, kemarin tidak bisa bicara. Tuh makanya tidak ada video kan. Oke teman, kalau di kebun kerja itu ada saja, asik. Yang penting asik kan. Oke lanjut. Oke teman ya, alhamdulillah kita dikasih bibit bentimun. Yang ngasihnya abang kita ya, abang asram petualang. Ini dah bibitnya. Ini bibit ini akan kita tanam teman. Suara saya ya nggak apa-apa kan, sesekali. Itulah perubahannya. Ada yang lain di dalam video ya. Suara saya teman. Asik kecek. Asik kan? Kan asik. Si Tumbi mana? Oh, di atas teman. Ini si Tumbi. Oke lanjut.
Sebenarnya belum siap kita bekerja. Nanam biji mentimun udah diguyur hujan teman nih. Sek. Panas. Atau mbak. Sudah hujan kali ya. Bagi yang bertanya berapa jarak rumah jiran abang dan abang sampai tulang tadi. Nampak kan sekitar jarak lebih kurang 30 meter teman-teman, 30 meter. Nanti kalau suara kita udah baik kita terangkan lagi. Oke, lanjut. Teman, hujan lagi, hujan. Tapi alhamdulillah sebagian ini udah siap kita tanam ya. Tumbuh di tangan teman-teman. Suara saya, asik. Asik kan? Oke. Oke teman-teman ya, hujan lagi. Tadi saya istirahat, udah makan, udah menteh. Jadi hari berhujan lagi, saya susah ngomong teman ya. Oke, kita lanjutkan saja.
Oke teman-teman, ditunda dulu saya cetak. Nah, kita lari dulu ya ke pondok sakit. Teman-teman ya, karena hari udah sore, udah petang ya, tumbang udah petang, udah sore, mau malam ya. Mungkin sampai di sini dulu teman-teman ya. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.